Lason si lakhain ko ra truck Dwarbaguri MEC constituency ang kangalo nongnam ka che thangplong Kaziranga mate Kajirong hangpi kendu langso picnic spot along isi mesen waiting set mate kisang ahem avilang Labang solong rialong Halloween pregjam adera monira tum setame kijoy kelang aphan wang o atumi pini chodle kijoy atum ke wang chot pwadim kali hako ani pen setame labang solong rike kijoy along ri binong Sedame lapuson nongnam kache thangplong adim mate tourism along ri puset ke kaching thur amo kavedet ke manghume me alam lapuson aphansi parivartan pupoma Dipu rong sopia long ke klar borchot ke karbiang long chingthur olo putong pupoma Lason si kendulang so picnic spot pen chete bok het arong towar ki thom kache tok mate tinialia long ihum ke rak thang akisang ahemdo haladak phumen ingti arong amekar bidyasing phang chopen nangke thando na tengki labangso waiting shed ningkan kep ningkan krep ho anbak dopo kedamtang congress a sarkar chari bom ahutsi kikim gesang a hem puta nang thandun lapen ke non puta thangna repairing mate kepa mithu hai huita avi pinlang lasinon ki bom a sarkar tumjong si labangso kesang a hem kimpona sonte mesenji puta ningje pon ante labangso waiting set ningkan kon bak dopo Ini ke ningkan kep ningkan krep hone dulu. La so hemedi kisang hemedi. Kalang. La inde api repairing la ben akim kikim ji polam the klangklema. Klangkle ha kongres sarkar ho kedam tang kongres sarkar si kim kang pen la non puta. Amane la so amane repairing la hai nang le pin la. La son kikim ave pinlang kedi. Ave pin la. La ha kongres sarkar ki mang chara melo kedi. La kim chon melo. Ada non la ke cari pon BJP sarkar tum pulo la si nang repairing kru sonte chelang mi choji ko yalo la son si chuning ri lo nang li tum bang ke la nang li tum la ke tourist place lo kedi ha kalang lo ki jui da do ja to picnic spot lo kedi da kalang lo Kazirong hangpi riasi puri lo kedi kalang lo News report Karbing Longlai